Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ. Tinibar dijone se je amare mui guri sini dibo. Paribatte bojani iyen tara se ujureye. Amare bekkunore ujur iyen tara se ujur tuniye. Sidu hudumottun ju ju buji. Adi ama bekkunore ujur sidu helo nebe. Ikkunu jigune amare dhormo pode tara pije pije adibatte. Pittimit begottun bej dangor punyo het bhante dagire gobin sroddha bicchese ju ju gojangor. Tarattun egot gorigi punyo guriye. Juntun ecche bap-bei ma-bon bhante ju ju a hojpana odol bodol guri. Dangor punyo het bhante dagi ama aujur gorba. Hai durottun egot gorigi punyo guriye. Bap-bei ma-bon lok, ami jiyenotte ecche idukko bhante ajo pan guri anni. Idukkun punyo guriye ma-bon bap-bei lok egottor oye. Siyen olode protarona. Sroddheyo bhante dagi sunjugo sunjugo hoda siri guriye ecche protarona purnima udije ei punyo pholabor jajoggo gora oye. Begottun ibe dhormiyo gitto ami ecche ei punyo pholabor prodan guribong. Dhormiyo gitto habide dangu Bijeshwar Changma sokko. Goja diye the. Keyboard-ot ejede dangu Rudel Changma. Tobolat ejede dangu Sudip Changma. Gitto git suneba Dangubi Parki Changma ar Joydeep Changma. Dutiyampi buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Bhante saṅgho, saṃsāravaṭṭa dukkhato muccitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇasaha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, ahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Dutiyampi bhante saṅgho, saṃsāravaṭṭa dukkhato muccitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇasaha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, ahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Tatiyampi bhante saṅgho, dvārattayena saṃsāravaṭṭa dukkhato muccitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇasaha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, ahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Sādhu, sādhu. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Dutiyampi bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ demi ca. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu me. Bhante saṅgho mayaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ. Bhante saṅgho mayaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghaṃ pūjema pūjemi. Ostoporiskar dan. Bhante saṅgho imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāra dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu me. Mayaṃ bhante saṃsārakantaro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya mahāma paralokagata ñāti samūhassa ca mama kalyāṇamittañca sabbasattānaṃ devamanussānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya imāni buddhabimba dānāni saṅghadānāni aṭṭhaparikkhāra dānāni pānīya dānāni nānāvidha dāni vatthuṇi āyasmanto bhikkhusaṅghassa dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Bhante saṅgho songsar sagoror otaleye dugottun bicchej gurinei huji mone aoj guri sroddha chitte trisoron sumutto ponchosil buji loinei doyel Buddhor sasonot Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, pindo dan, paniyo dan hotu, sukhitā hontu ñātayo. Uṇṇāmi kaṭahaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappatu. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Uditya ñāsaṅghe paññahaṃ suditya dānādi saṃyutto homi pasannā lokasammata. Petā loke tiracchānā nirayo ca avīcito hīno kule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā idāni kusala-kammāni tumhe jānatha vasundharī mahāpaṭhavī sakkhinī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā sabbadukkha bhaya roga antarāya upaddava parimuccissamāti. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato kulesu ananugiddho. Na ca buddhaṃ samācare. Kiñcena viññūparippavādino, sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tāsa vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtaṃ anurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sabbadukkhā sabbabhayā, sabbarogā sabbantarāyā, sabbaupaddavā dunnimittā vinassantu. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalanti. Bego puli olode ami mileune darebong. Bego puli ami mileune darebong. Hanukkon pore te amar morottuno pala ebo. সেই ভগবান অর্হৎ সম্যক সম্বুদ্ধরে বন্দনা। সেই ভগবান অর্হৎ শ্রাবক বুদ্ধ হনুমানরে বন্দনা। Se somare amar begor bor bhantere bondona. Ta somare amar punyo holagot egottor oye bek bhante unore bondona. Ecche amar probarona dinot hema magana prarthona hongor. Bekkune mo somare somare ho. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Hema magana. O bap bhei lok, gelle probarona tun dhori, ecche probarona song, deginei, no deginei, janinei, no janinei, amar hiyedi, adedi, monedi, o hodadi, bhul, onnai, oporad, khoma sidu oi thele, siyani tumi bekkani amare khoma goccho. Ecche ami tomattun siyani bekkani sroddheyo bhante songhor mujunge khoma magi. Doye guri tumi amare khoma goccho. Dibaro o bap bhei lok, gelle probarona tun dhori ecche probarona song janinei, no janinei, amar hiyedi, adedi, monedi, o hodadi, bhul, onnai, oporad, khoma sidu oi thele, siyani tumi bekkani amare khoma goccho. Ecche ami tomattun siyani bekkani sroddheyo bhante songhor mujunge khoma magi. Doye guri tumi amare khoma goccho. Tin baro o bap bhei lok, gelle probarona tun dhori ecche probarona song, deginei, no deginei, janinei, no janinei, amar hiyedi, adedi, monedi, o hodadi, bhul, onnai, oporad, khoma sidu oi thele, tumi bekkani amare khoma goccho. Ecche ami tomattun siyani bekkani sroddheyo bhante songhor mujunge khema magi. Doye guri tumi amare khema goccho. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei dusong ecche egottor oye punno guriyong. Harippong, Hanjasagala, Topobon, Arunkuti, 6 nong Balukhali Union, Rangamatti Sodor, tarik 23 tarik, 10 mas, 2015 Khristabdo, 2559 Buddhabdo, 1422 Bongabdo, icche olode Sukkurbar. Sadhu, sadhu. Ikkunu ami ar morottuno pala ejegoi. Morottuno toppettun papa debar pattonan guriba Dangu Anil Bikash Changma, soho sobhapoti Topobon Arunkuti. Jai hok, ami ikkine khema prarthona guribong, prottek bojor ami ekbar probarona onusthanot je ek bojoror moddhe onnay oporad oi jai, ami eke opore khema gora guri guri ebong pijedi mili mili hoi jeyegoi, ikkine morottune hoi jebak, morot age. Je ar ekkan hoda agede, ami ek bojor je onnay oporad gurinei khema gora oye, ar bobissote amar hoito ami Ponchoshile protistho olong, ami agami bojor dol sundor jibon gori tulibong, mui iyen asha gorong. Ikkine tumi mone mone hoyo. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. O ma bon lok, gelde probaronattun duri ecche probarona song deginei, no deginei, janinei, no janinei, amar hiyedi, adedi, monedi o hodadi bul, onyai, oporad, khoma sidu oi thele siyeni tumi bekkani amare khema gojjo. Ecche ami tomattun siyani bekkani sroddheyo bhante songho mujunge khema magir. Doya guri tumi amare khema gojjo. Dibar, o ma bon lok, gelle probaronattun duri ecche probarona song deginei, no deginei, janinei, no janinei, amar hiyedi, adedi, monedi o hodadi bul, onyai, oporad, khoma sidu oi thele siyeni tumi bekkani amare khema gojjo. Ecche ami tomattun siyeni bekkani sroddheyo bhante songho mujunge khema gurir. Doya guri tumi amare khema gojjo. Tinbar, o ma bon lok, gelle probaronattun duri ecche probarona song deginei, no deginei, janinei, no janinei, amar hiyedi, adedi, monedi o hodadi bul, onyai, oporad, khoma sidu oi thele siyeni tumi bekkani amare khema gojjo. Ecche ami tomattun siyeni bekkani sroddheyo bhante songhor mujunge khema gurir. Doya guri tumi amare khema gojjo. Sadhu, sadhu, sadhu. Eddur song ecche egottor oye punyo guriyegun, Harippong Handia, Mussori, Sagala, Topobon Arunyo Kutir, 6 nong Balukhali Union, Rangamatti Sodor, tarik 23-10-2015, 2559 Buddhabdo, 1422 Bongabdo, ecche olode Sukkurbar. Mujungedi muiyo iyan hobar sang. Amar Buddho dhorman olode Bhogoban Buddho hoi jiye bekkune mojje bappoi thebar. To, tai hitte probarona purnimabot ami hima magamagi guribong, hima deri guribong. Goda bojorot judi hono somoy amar bhul golot oi thele, bhante dagi do ba amar nijor moddheo ami siyanore hima guri dibar sebong bilinei mui bekkuno idu asa ragangor, hujuli gorongor. Ikkunu bishesh prarthona guribatte eba Dangu Tirok Chandra Changma, Sadharon Sompadok, Onusthan Udjapon Committee. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Debo manje pujeye, ecche egottor oye, hanje harittong, Moriche Bil, Sagala, Topobon, Oronno Kutirot, bek bhikkhu songhor mujungot dol poborana pundi madinot bekkune ami bor magi. O bek Buddho, Hemonto ritur Himalayor mide mide boyerot hai hai Ramatte sodorot ei Topobon Oronno Kutirot theye sroddheyo Jenopriyo Mahasthabiror o ta loge theye bhantegun. Barije arombottun dhori ecche song hiyedi, adadi, monedi, a hodadi bhul gurinei, no janinei, hobor no penei, jodi ami pap guri thei, tumi amare maf goccho. Ecche Topobon Oronno Kutirot, Probarana Purnima dinot, Buddho murti dan, Songho dan, Osto Poriskar dan, Hajar Batti dan, siyong dan, a nana babotte dan gorir. Ei danor pholani loi ama hiyet, monot o barendi gome suge theni goda jonoman dan sil bhabona gori pattong. Ei jabot song gori je punyo ham gocche, se punyo loi bek trishnani hoi gurinei songsarot bek dugottun mukto oi pattong. Jonoman mono suge dan dhormo guri pattong. Jonoman mono hujiye Triratnore pujo guri Triratno sabat tole tei pattong. A doye, khoma, moitri, koruna, mudita, upekka o dhorjo kusol dhormo ami lab guri pattong. Amare mare bojon hoti guri no parok. Ami jedokkon song nirban jei no pari, sedokkon song ei kale o porokale jonom jonom salak o buddhiman oine gom bojorot jonom loi pattong, gom hure, dhoni hure jonom loi pattong. Hono pora dora no pedong. O Buddho Dhormo Songho, amar bek ma bap, bei bon, gedi hudumun gome suge thadok, a amare 31 lokobhumi Buddhore biswas guriye Buddho Dhormo Songho idu huji oye jedukkun riddhi bola debota, nag, jokkho agon, tara amare pode gade nitto rokka gottok, palon gottok, sahajjo gottok. Dole dale debaboi jor dine gom phetpetti utponno ok, sei jaganot ami agi suge santiye thei pattong. Jar ghor bari jaga jomi areyon, tarao siyani jadi madi ferot padok. Ar Chakma jador haba habi, maramari, ingje ingji, reja reji, bekkani jodi, bekkani jadi madi thani jok, ar Chakma jat o Parbotto Bangladeshor adibasi bekkune jadi madi odhikar peye ama dejot Buddho amol dokken guri amar, sorry, hajar hajar siloban, margolabhi bhikkhu sramon jonom godok, iyani ami bekkune bor magir. O dhormo pot degeye bhanteun, dol bhikkhu songhor gyan gun o sotto loi dusto mar porajoy oye amar bekkunor bhikkhu songhor upasok upasika o dayok dayikar Sari arjo sotto gyan, osok boi gyan, potitto gyan, somottak niti gyan lab guri pattong. Ar ami jedokkon song nirban jei no pari, sedokkon song debo hule, uccho hule, dhoni hule, dhon hule, rajo hule, jonom loi, ayu lamba, dharmik ma bap, Buddho dhormo maniye raja, Buddho adorsho gorot, Buddho adorsho somajot, protirup dejot jonom loi pattong. Ar gom bondhu kolyan mitro Buddho dokken lagot pedong. Bego jere ecche jedokkani punno gollong, sei punno pholani loi jedokkani bor magilong, bekkani pedong. Ditiyo bar eccheyo ekoi gori bor magir, tritiyo bar eccheyo ekoi gori bor magir. Bek poran bolai suge santiye thadok. Sadhu, sadhu, sadhu. Tang olode 23/10/2015 Kristabdo, 2559-1422 Bongabdo, ecche olode Sukrobar. Ecche egottor oye, punno goriye, parittong Hanje Murichugir Sagala Topobon Oronno Kutir 6 nong Balokhali Rangamatte Sodor. Sagoto boktobbo dibatte hujuli gurir Balukhali Union Porishodor manoniyo chairman Dangu Bijoy Giri Changma dagire. Dangu Bijoy Giri Changma. Mui ecche ei punyo holabot poiledi sei mohan karunik Tothagoto Sommok Sombuddho soho bidijiye Buddho unore bondona janangor. Ar ei jugor amar mohan arjo purush Srabok Buddho pujjo Bonobhantereo bondona janangor. Ecche ei punyo holabot tubeye amar mohan bhikkhu songho, sroddheyo Bonobhanter sijjo songho, iyot prodhan ama sidu ecche Panchuri Oronyo Bhabona Kutirottun sroddheyo Sasorokkit Bhante mohodoy dagi sumutto ubosthit mohan bhikkhu songhore bondona janangor. Ar bibhinno elakattun ecche gonyomanyo bektiborgo, bab bei ma bon lok, bekkunore moitrimoy sujette janangor. Asole somoy nei, iyen ekka ubon ekka gotte, somoyani jai goi, ami bhikkhu songhottun desona hom suni de. To jai hok, mui jiyen hodung sangor, ekkuno ajol hoda olode Buddho je upodesani di jeye, sini sroddheyo Bonobhantettun ami sunnei. Esanye dhormo sobhat asole sini oi soron gorana dorkar bilinei mui mone gorong. Te Buddhore lang no pei, sroddheyo Bhantere lagot peyei, Bhanter muottun ami onek upodes, onek bani ami sunnei. Te sroddheyo Bhante hoye, hoyekkan harone ami pap guri dei. Hingsar harone, ragor harone, oggenotar harone, ohongkaror harone ebong micche drishtir harone. Te ikkunu ami iyot bekkun ecche je punyo guribatte, ei punyogan ami hokke pebong judi sini no guri ebong dole dale Buddhoi je amare paccho niti di jeye, sil di jeye, sei silun judi ami onusoron guri nei ebong ei jugor Srabok Buddho Bonobhanter hodani judi madat loi nei, ar sroddheyo Bhante je ama sidu mohan bhikkhu songho pele di jeye, tara jei amare upodesani didon, bekkani sini Buddhor upodes, sroddheyo Bonobhanter upodes. Sei upodesani judi ami suni pari, puri pari, mui mone gorong amar obossoi shanti obo, suk obo, mongol obo, iyen mui aja gorong. To jai hok, bap bhei lok, ma bon lok, Mui mo jibonanot sroddheyo Bonobhantere hoyto 84, 83, 84 theke halloi mor dega, se hoite mui Bhante sidu jeyong. Bhante hoyekkan hoda mottun monot age, ebong se loge uggo dhormiyo montro yo hoi pari ami, kobita yo hoi pari. Sei dhormiyo kobitabo mottun ecche monot porer, monot utte. Te sekke hoye ami hoyekjon elong, hoyto iyot se manuj thei paro, hoyto iyot bhikkhu songho agon, bhikkhu songho ye tara yo hoyto suni paron Bhantettun se kobitabo, sibe ekkena guri pat guri par mottun mone hor. Te buro buriye ma babe muri gele po sabai, geni po sabai, tara nije niragan, thik onurup bhabe sroddheyo Bonobhante sei kobitabo mui nije nirage para geyong. Bhante sekke hoye ei kobitabo Trisoronore soron gurinei, Trisoronore bondona gurinei se poredi hat gojjo punyo obo. Tobe bana se ajai noi, amattun obossoi nitibo se loge pala purir. Te sei kobitabo mui pat gorongor. অভিজ্ঞ মানসে বিমল আলো বুদ্ধ পথে বন্দিনী, শীতল করিতে ভূতলে এসো হে নির্বাণ শান্তি দায়িনী। দাও প্রভু জ্ঞান বল শক্তি অমরতা, তেজের বিমল বুদ্ধি দৃষ্টি অসরতা। চিরন্তর দেখে যাব জ্ঞানের প্রভাত, মানুষের স্বভাবভূতে মনের আকাশ। মায়ার মোহিনী মন্ত্রে হয়ে বিমোহিত, সংসার সাগর ভাসে জ্ঞান তিরোহিত। অভিনব মুক্তির পথ সর্বতৃষ্ণা জয়, অহিংসা পরম ধর্ম বিশ্ব প্রেমময়। Ei kobitabo lega sotte lega amare lega bajei diye, mui sei Bhanter hodagan mui sittobot galinei rageyong, mui Trisoron bondona poredi obossoi mui ei pat gorong. Settei sroddheyo Bonobhante hoi diyede. Te bad dilok, ami hingse no guribong, manjore ninde no guribong, biddes no guribong, rag no guribong. Suniti loi, Buddhor niti loi ami sulibong, phiribong, iyan mui bekkuno sidu aja ragongor. To jai hok, ecche iyot ami egottor oye, iyan jara ei jagagan duon, dan gojjon, sobcheye tara olakke punyosilo manuj. Te ami ecche iyot einei dan guribar, punyo guribar ami sujog peyei. Te jara dan gojjon tara do punyosil, se loge amattuno punyosil ona dorkar age. Tumi, mui mone gorong, je hono khetre sohojogita goror, te samnediyo sei sohojogitagan mui aja ragem. Ar iyot bishesh guri ama sidu jela porishodor sommanito sujoggo sodosso Raju da iyot uposthit age, te jela porisodottun judi parile ei mui, ami union porisode amar olode than hub durbol, ami hub kom pei, tarporeyo ei Balukhali unionot olode 13gan hiyong age, seran mosjid age, diyen girja age, ekkan mondir age, iskul age, 21an. Te idu idu ekka ekku bhag guri dile amar hissu no jai. Te settei mui bekkunor pokkottun mui aja ragem ei je bishesh guri ei rastabo ecche uttegi ami mo loge je manuchun ecchon, tarayo hub punyo guribatte ecchon, tara hodon iyen ekkena siri ole dol obo. Te judi pari de mui Raju da idu se ajagan ragangor elakabasir pokkottun. Jai hok, bad bagi jara ecchon ami hono na hono bhabe je hono porjaye sohojogita guribar chesta guribong, ei ajagan ragangor. Ar porisese mui arekbar Bhogoban Buddhore bondona gorongor, Pujjo Bonobhantere bondona gorongor, iyot uposthit bhikkhu songhore bondona gurinei tumi durottun hayottun eccho bap bhei ma bon lok, bekkunore moitrimoy shubhechcha janeinei bisshot sokol prani sugi odok, dukkottun mukto odok, ei kamona gurinei mo hodan thum gollung. Manjore bile nangeo hai, hameo hai. Te amar chairman babu daire mui tar idu ei boktobbo anotte sadhubad janangor. Ikkunu mui subhechcha boktobbo dibatte hujuli gorongor Rangamatti Jela Porishodor manoniyo sodosso Dangu Amit Changma. Ei Moichedil Halikkote Topobon Oronyo Kutirot balok bojor por mui honodin no ejong. Icche idine mottun hub, hub guri mottun amar Orohot Prapto Bonobhantere mottun idu tuder. Jehetu Bonobhante jibito thaka obosthai Bonobhante ekkan sopno elo, jiyan mui janong. je prottekko elakat, Rangamati, Rangamati prottekko upojelat Bonopriya shakha guribo. Tar onekangshe nirbhor gore amar sroddheyo Bonobhanter sei iccha, sei akankha puron oye, puron oye. Tar sisyo boro boro dikpal oi iccha siritto di sitto siri sule tara boro boro Bonobhanter name iccha boro boro heng gojjon ebong bibhinno amar elakar jibon, dhormo sombonde jibonor ekka obhiggota hom ba jibon ami prapto gurite, tarare bujibatte iccha bhante un, amar sroddheyo bhante un, bekkunore joro gurinore pap punyo sombonde buji dobar, kormophol ki, ami amar iccha kormophol ami elo decchi, porobortite ki gorle ami sorgot jebong, eibabe bhante dai bibhinno jagat somajore, somajor manuchunore ek gurinei guri je dhormo pran jagroto gotton, dhorman je jagroto gotton, mui mone gorong ei Bonobhanter sissottun agamite hoyto duyo kichu dinor moddhe nirban lab guribak, orhot prapto obak, sorry, nirban lab guri orhot prapto obak bole mui aja gorongor bhante sissottun. Emon astorot bhante sisson jiyon doi, jibon orhot obar moto joggota tarottun age, sroddheyo bhante daittun. To mui edo mui bhante hoda ekkan aro monot pore, tumi uposok uposika brindo, ekkan hoda monot rakko. Mui bhante ekdin dhormo desonat bhante hoyede, tumi jodi silun niyomito palon guri jo, silun jodi rokka goro, salen duniyat hono shokti tomare khoti guri patto noi, ebong sei sinamo tara rokka goro. Jodi ami uposok uposika brindo jodi niyomito sil palon guri jei, hono shokti amare khoti guri patto noi. Te se hoda ekdom mottun sogot bajer. To jai hok, mui amar Bhalukhali Union Chairman Bijay Giri mohodoy babu more ekkan onurodh gorche. To mui asole mui siyonge, mui muro uttor jene mui bari duk peyong. Jehetu mui ekka hokta manuj, uttor jene atto jene bol pore. To mui jodi bol pa, bol pore, sa buro buro, ama uposok uposika buro manuj churi niyo, ki obosta obo? Asole mui siyan upolobdhi gojjong. Je mui prothome, mui tomare ei prothom mui idu tomare uposok uposika mui hoda dilangor. Mui prothome siriyan mui iyan guri dijong buli mui tomare idui, mui idu ham hongor. Tarpore mui porjai-krome ei Morichabil Topobon Oronyo Kutir mui sroddheyo Jenopriyo Bhikkhu loi, bhante loi hoda honei porobortite mui aro idu unnoyon guribar mui protishruti dongor, ja ja dorkar bhante loi alap guri gurai mui sei unnoyonor tomare mui idu unnoyon guri dim. Mui jododi homotat thang, ekjon jela porishod sodosso hisabe idu prokolpo dibar mor homota age. To mui aja gorong idu je iccha bishal je uposok uposika biddoge degongor, mone hotte mui oi amar oi Ramakkhat Boro Biharot je ekkan samanyo onusthan oibo, je manujor, ei sedokken manujor mui jonosomagom degongor. To mui sei, ar bishesh kichu mui hoda maridong nai, mui samne tomar bekkunor uposok uposika mongol kamona gurinei guri, bhante daire mui abar mor ase sroddha ebong pranam janei jurai mui mor boktobbo idu thum gorongor, bekkunore mor nomoskar. Ikkunu amar onusthanor porbo jore olode sot dhormo desona, sroddheyo bhante daittun ami dhormo desona sunibong, hiju dhormo hoda sunibong. Se akke ami dhormo hoda sunile hi hi phol lab gora jai, siyani ekbar jani lobong. Dhormo hoda sunile ami soan phol pebong. Ek number, সন্দেহ দূর হয়। Mui Bangaladi hoi jangor loi. Dui number, অশ্রুত বিষয় শ্রুত হয়। তিন, শ্রুত বিষয় পরিষ্কার হয়। চার, চিত্ত প্রসন্ন হয়। পাঁচ, স্বধর্মের প্রতি শ্রদ্ধা উৎপন্ন হয়। ছয়, মরণের পর সুগতি প্রাপ্ত হয়। Sale ami buji pari de amar dhormo desona hottoman upokari ama bekkunotte. Ikkunu ami dhormo desona sunibong. Bego puri mui ama idu hiju dhormo hoda hobatte hujuli gorongor Topobon Oronyo Kutiror sroddheyo odhyokko Bhodonto Jinopriyo Mahathero Bhante. Bosogor hoda du sunno je Proborna Purnima ejon noi je, tarpore bekkunor subida osubida side gurinei asole ei onusthanot joggo. Mui bego age Tothagoto Arahat Sommok Sombuddhore ijot tuli bondona janangor. Se pore jar sikkha adorsho to ei salar manuchunor jonno sini mo hoda icche mui mone gorong. Ar aro olode tara teacher mane adi guri phang gora pore, hintu teacher mane adi guri phang gorle ei manuj jen no pai. Tar pore ei phang elo bhante mui hobor pang, mo hoda ragenei, te idu ecche amare, more, tomare, amare bekkune ashirbad guribatte ecche, mui tar kritoggota ebong bondona janangor. Ar ei sigon bhante jidu ecchon, tara hub hosto gotton, bishesh guri degor, jibe ei sound system-or haj sarbar gore. Te muiyo tatte hub hosto gorong, te motte motamuti hosto gore. Te suddu ikko bhante ecchon, bekkunore mui motte ashirbad. Ar amar Jila Porishod Chairman saheb, upasok babu dagi, igun sinong, hintu nangan no pang. Te age sorone je sinong, mottun hobor age, tara loi ekko hango dun jeyong. Te tara ejanai aro ta loge bohut somoi diyejon. Tobe iyot upasok, sodosyo jela, Raju babu de ejana mul bhumika hintu Jonota te goron. Te tara hotte uki uki, bekar se tar darai, karon hoda ekkan age, gaj dibile gaj bane, manuj di manuj bane. Thik sebhabe porichoy sutre tara ekka hoyong, te tumi ela, aja gorong muiyo ekka huji olung, ar aja gorong sagala manuj tumi huji oba, te sagala manuj hintu gorib, tumi nijerai hobor po, sikke dikke ho, bek dik diye picchedi. Ar iskulan do tumi ekka dei, hi obosta guri age, ekkana sokkan di palle ekka gom oi diye. Hitte bekkani bekjon dara sombhob noi. Te hono ham guribatte jeni hoito ekkan hoito tagol lage pare, ekkan hoito tagol lage pare, hoito hono gaj ei tagol loi haba pare, hono gaj hoito purun loi haba pare. Thik sebhabe tumi je eccho hoito gurinei, se loge amar tumi bohut upasok upasika ecchon, bishesh more sinon bidai mor dage ecchon, eriyo manuchunore sebatte ecchon, ei jagat, te tara ei hissu sohojogita age. Te mada ugure je haborani age, te soba sodor bhante bhodro bhodro boi agon. Sot olode, ikko olode Onikke ma, te ek set, soba set, kom soba ek set dan gocche. Aro Khokono ma Kenada buri, te hotte bhante mui ele tengan dibi, tui ja lage sen guri. Te sot ibe ongsogrohon gocche. Te iyot jog dibar hoda elo, hintu tar bisa mane tui onai, te ei nuai. Te iyot ei punyo bhab sobi. Aro edugo mile, edugo bishesh ekkan mile guri. Ei saimana bepare, ar edugo bhante gunore soromon bepare, palana bepare, bishesh bhumika age tara. Mottun de haje gotton, aro mile guri ekka bej guri pande ai. Te haje ei je proboron upolokke Buddho murti dan, songho dan, otto dan guribatte, tumi tara bekkune otro iyu, aro khali gurinei, tomar ja punyo olo, ei punyo darai jedok din baji thago, suge santi thei paro, obab onoton nei guri thei paro, rog bedi nei guri thei paro, ar se loge loge je je daitto thago, se daitto dole dale palon gurinei, jeno tumi punyo lab guri paro, tumi punyo labe, e hale suk ok, o hale suk ok, ekdin bekkune nirban suk guri paro goi, ei bor magi dong. Somoy do hor hor, mui bejar no hom. Bhante dagi, ei bor bhante sutto, ei bhante dagi ecchon, tara age mira do pangelo, se pangelo no jeniyo tara mo dagi ecchon, tobar prarthona ecchon. Bhante dagi se suge santi thebar para, jol dale sil somodi bokale thebar para, tumi nijera bor maiya bhante dagi sob santi nei, seba guribong, tumi upasok upasika jigun, Ramatirtho ecchon, bibhinno jat ecchon, bekkune jate, jar jar daitto, jate de, jar jen daitto ham gorana, se habore jen dole dale guri pari. Ar ei haborani madar thainne omba dole boi ago, kodoro boi ago. Ei guri jara dan don. Ar hintu ei har noi, ei bishesh gori Rangamatte, Sidiyan, Dhaka, Marisuri tunu don. Eni dine bekkune dole dale boi agi. Te in dene nirban no jai porjonto ar onirban kal porjonto Buddhor sabat tole tumi bekkune theba ho. Ei ashirbad magi dinedi Buddhotun ebong Songhottun mo hodan iyot thum guri dilung. Santipur Onno Kutiror অধ্যক্ষ বদন্ত শাসন রক্ষিত মহাথেরো। Obosso jinopriyo soho bek bhante somonore mor siddhigoi hojpana janangor. Ar upasok upasika lok, tumi ecche Buddho murti dan, Songho dan, Osto Poriskar dan, Hajar Batti dan, Pindo dan, nana babotte daniyo jinis dan gurinei tomar je punyo olo, ei punyo shoktir darai pittimit bek poran bolan sugi odok. Tomar muri jiya gitiune dugot tele sugot jadok, sugot tele uttorottor suk briddhi ok. Tomaro dari mari dhormo gyan, dhormo suk udoy ok. Tomar bekkuno rog sok, ontorai upodrob, apod bipod, obab onoton bekkani dur oi jok. Ayu unnoti briddhi ok. Ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, hono ek jonmot nirban lab ok, ei ashirbad gorong. Upasok, upasika lok, Bhogoban Buddho hoye, manjor monot, debodar monot, Brahmaunor monot, jedokkani pap sinte utponno oi, se pap sintenir moddhe mitte dristi dokken dosoniyo pap mui ekkano no degong hoi. Pitri hotte gor, matri hotte gor, orot hotte gor, hingse sitte roktopat gor, songhobed gor, hingse sitte Buddho roktopat gor, songhobed gor, joto bhoyonkor pap age, se pappani gurileyo ek somoy je mukti odo hoi, tar jani sommok dristi thadi hoi. Jemon Debodotto Bhante tar sommok dristi age, kintu Buddhor proti tar biddesh bosoto te je Buddho roktopat godiye, songhobed gojje, sei pap kormor karone te obisi norokot pojjegoi. Sittun udi ini ek somoy te aro prottyek Buddho obo. Kintu mitte dristiye otoso te se dhoronor boro boro pap no gore. Kintu emon pap gore, ekkore jare hoi taha diye di. Oi ama Changmaune jiyen guri der, hi than mana gan pujo gurile bile punyo oi. Iya, sthan ortho sthan. Se jagar debdaunore bojoman gorana, tara pujo gorana. Tara jate amare dole dole ragan para, palan para, thik moto jor didon para, rod don para, het kitti gom oi para, bekkune suge santiye thei para, se uddesye than mana goron Changmaune. Than mana gurile Changmaune mone gorone punyo oi. Aro dejor jador bhalo oiyo. Ei je than mana guritte jone je huduggo sagol sugor huro habon, tar hono gona gona nei. Iggo sagol sugor huro habile judi hajar bar hi hoide sagol sugor hile godra rokto diye porede oi. Te se ami sagol sugor huduggo habile Changmaune protti bojor bare habe, protti bojor bare habe. Ek jonomor sagol sugor habanar pap kormor phol bujibatte ele aro lokkho koti jonmor sagol sugor ole hi hoide godra rokto diye bar se kormo ami guri gari. Ei mitte dristir karone Bhogoban Buddho hoide tar hi hoide habor satti no pure. Oi ekko hon Changma deng gurinei deng gotte, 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 jiyar hatte, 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 hatte ai. Bol obar songsar guribar somoy no pai. Ei jiyot to halas oi, aro deng gore jiyot pore goi. Jiyot to halas oi, deng gore jiyot pore goi. Ei se gotte gotte buro oi jiye goi. Buro oile ek somoy tar hi hoide, ei tar sasti pureye. Pureye ole tara sari dibak jelottun. Te sinte gorotte, Deng gotte gotte boiyo lora no olo, mottun hoiyo nei, jiyo nei, bap-bhei-uno bekkun muri jeyonnoi, te ha gorot themmoi, begudo oro bhai oro laj gore para, te ham noi de guri more diba bujo. Ei jehana thele do, more bini ek side, bini ek side bad don. More ei jehana thana usit de. Te he heri de. Mor ki ode je degan gojjon, se degan sacche no puri. Te he de mitine. Te sinte gotte, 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 belle bor oye. Te paikhana bile je ekko paikhana loda bole ai. Sitto paikhana guri ette goi, side darok diye. Ekko brush guri guri pani jokko nigile. Tare dikke buddhir utti ta monot. Te hi gojje? Se paikhana lodabot ek loda sora pani poriye go. Ei se ek loda pani pojje ba lodabo, pani pojje lodabo, daruk diye kul se de mela. Daruk te ekkore dum guri hojje. "E, doro, doro, doro," guri doro. Aro, iyot je aro bore lakkoi. Case olo, mamla olo, ei je bichar olo, aro te saja olo. Ei je sajan bhog gotte gotte jelara te muri pare. Te ei mitti dristi manuchchuneyo je hormani goron ai, ei je hormani ekkan, ekkan hormo satti sai no de aro 10an gore, se hormo satti no de aro 100an gore, se 100 sai no de aro 1000an gore. Ei tar hoyede Bhogoban Buddho sari ubai ekkore esthayi ghor tar hoyede. Oi deng samabor jemon hi hoyede, jelan esthayi ghor. Ei mitti dristi manuchchunor sari ubai, posu hul, preto hul, osur hul, norok hul, ini tara ekkore esthayi ghor. Sittun ar hi hoide udi jebar hono sujog nei. Hitte ekkena mane ule ele aro hodokkani deng guri ura thai. Te sen ole Bhogoban Buddho hoide ei mitti dristi dokken dusoniyo pap mui ekkan no degong. Te grihi manuchchunor gorede je dokkani punyo kormo age, se punyo kormanir moddhe sobcheye gom punyo kormo olode dristi rijukoron. Mane mon nijor hi hoide sinte chetona uju gorona. Iya, ami nana babotte picche didi. Ami ekkena ole hi hoide, ei, mui sange ai. Ei, ekka osuk bisuk ole, doctor dide jebak, oi hi hoide, hubiraj dide jebak. Hi hoide, gel habi dino parile, noi. Iyen hi hoide, guru hormo obode, debo hormo obode, boide thago, iye thago. Ei se somosto iyen ami bujje de. Jar phole amar dristibo ai benga oi jai. Te sidu gele, ei iye do, iye de, ei hi hoide Khagrasuri Ananto Master para. Sangadik Bonobhante bokto sibe. Ei je Bonobhante boktobor, ikko hi hoide haricche gabujje puo, olode osuk, doctor, kobiraj, boiddo, hono hissu loi gom noi. He, jeredi bide more paon nejeye, paon nejeye nejeye. Te tare honge, "Oboso, tui ek kam gor. Tui hi hoide oi Bharodot hi hoide gom gom sikitsa age, tui sidu neja." Bhante nejebong ai. Hintu indi tar hintu mono moddhe ei jeyegoi. Doctor kobiraj boiddo naki gom noi. Iyen nichchoi hi hoide ulto hormo pare. Te gole jeyegoi. O, puro di uribo bili. Puro di jono sai. Hintu hobo porai, poredi digoi. Jeredi samane suor di uribo bili. Puro di jono sai. Hobo porai digoi. Hub horoj gocche. Da huro diye, suor diye ai. Je gom noi. Jeredi, te hi hoide, sinele gom noi ne, te iye sikitsa di, sikitsa di guri urai, gom oye. Gom oye, nei je ekkan tar hi hoide kormo harap, Changma hoda ba hobal harap, hi, ta hobo je Hagrasuri, Hagrasuri de, ei te iya, Dharmapur, Terasora pujungedi goi, ei je, edo sire mon agede. Ei je bere bere sittun duri gurinei, mada padinei mojje. Je na no obo, gom oye no obo. Ei hi hoide, te je hi hoide, mane hi hoide, Bonobhanter eto bhokto te, te hene hi hoide, hi hoide, te hi hoide, te hi hoide, Buddho idu, hene sarna guri lo de. Adode, ar idubo, tar distiye nai, purapuri je uju noi, bengai na ekkena. Hi? Oi se mane, siyan honna hi hoide, mane hi hoide, iye dhormo loi pare. Je ei Bhogoban Buddhor sari arjo sotto, Ostangik margo, protitto somutpad niti, karjokaron niti, kormo o kormor sombonde jar poriskar gyan age, dharona age, te hode mui molleyo iyan, bajileyo iyan, mui ar hi hoide diyo no sanga. Je hi hoide kormo phol sombonde tar poriskar dharona nei, protitto somutpad sombonde tar poriskar dharona nei, ei siyune sei girobot patile tara dristi firibo. Ei dristi firile sade ko pobo do ene arelo gom guri ani ani. Se lagalatte je jidukko huro di, jidukko hi hoide, hi hoide, iya, sagol di, susur di, siyen hotte tara hoi bola je hi hoide, huro eja guribo, sagol eja guribo, sugor eja guribo. Sei mitti dristi pappan sompadon gorana karone, mitti se karone, ei se pappan tar mujunge bajje age. Te ei se karone Changmagunor moddhe ai, manje hon, pot bakko age, nana muni nana mot. Nana jone nana hoda hon. Te Bhogoban Buddho hoide, manuj nana kai nana songga. Manjor hi hoide, tarar hi hoide agar akriti. Je ani ide tok judo judo. Ekkere jama bei oleyo. Je ekkena ole bekkun thai. No ole do hi hoide idu dangor oye sigun no sinile bekkun no thedo. Ar hi hoide mor bahine lage. Ei sigun mui sigun no tora ageyong. Sigun gabur nei. Ikke ikko bol oye. Mui ejo gom dale no sinong. Sigunore sona rubot agon. Dangor bore sona, sigunore rubot agon. Mui ejo gom dale no sinong aro sigunore. Te siyen hone hor hine, te mor se bono jai hotte. Ih, hor. Muiyo ejo dagi barai de, ta thare thare gom dale rini se pang. Ta hodo de inde hanan bile ekko bej kom hodonde. De, mane je hono ekko bej kom thai. Ei tarar akar akriti jemon bej kom thai, sinde chetonao bej kom thai. Te se karone upasok upasika lok, tumi jiyan guri de sat, tomar je ekko dimot thebo. Tumi omodo osadu o, tomare hoi loge je ek dagi thebak, tomare je mok thebak. Tumi omodo sadhu o, tomare hoi loge je ek dagi thebak. Jiun hi hoi jan sinde ek dagi jiun hi hoi agon noni. Ar jiun omodo hi hoi, puro jiun sagol sugol hi hoi, muk muk mok hadon, tara ek dagi hi hoi agon noni. Tumi jinni jeda sa, tomare je ninde guri thebak. Se ninde loi pokkol no onei. Dristi nijo gurinei, nijo homan nije dorana, porana. Hodo, je je hoba hodo. Karon hi hoide, kini ai, ikke mane hi hoide, Bhogoban Buddho amolot do, Bhogoban Buddho hoide, 62 prokar mitte dristi elo, mitte dharona elo. Jibon jogot sombonde tarar bhul dharona, 62 prokar bhul dharona age. Ek prokar olode sommuk dristi. Te sekkene ek dhoronor ba hi hoide dristi elo. Jibe se dristi bekkine bostubad, boigyanik bostubad hon. Sibe olode totkale olode Charbak, Charbak ponthi. Tara hodak hi hobo? Jabot jibet sukhong jibet, rinong kritva gritong pibet. Bhasmibhutossa dehossa punaragamano kuto. Jedok din bajot suge baj. Hojjo bijjo baje ole gihini ha. Molle somaj ole bekkan se, hono dikko dikki eje udi. Ei Buddho amolot do elak. Sei dhoronor hi hoide manuchun ikkire bej oyon. De, ei tumi je idu ejo, jine bere bhantere siyong dogi, iyen guri de, ubon guri de, tomare sini dene de ai, de, ka, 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 adon si. De, te tumi jani sini sunile suni, pilla bode oi, te tumi hi guriba goi? Punyo no gure tumi hi guriba goi? Obo do elo. Punyo no gure tar bidire pap guriba goi tumi. Hi ode tela jele, kudure tela jele, mot heba, jua heba, poba heba, tei madi gere na pare te sur gure bekkani gure te pap kamani guribe. He, se pap kamani gurile, tumi iyo hale iyo dugot theba, nijeyo dugot theba, porire dugot rageba, moronor poro dugot puriba goi. Oi hine, tibire jora hi hoide, oi iya, ei, habule thabure de, muri bujon. Tara ebile polle hi hoide, ei hine laki lodi, tara bidire, lui ekkan kamra ikko de, jora, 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 sorai de. Ai hi goro, sorai don na. Ar tunone amar hucchi. Pani utte urile pap oi. Sini aro thaure, thaure hobor de, bap kake hobor de. Sini palale jor no palale jor no. Thaure ne bile bap kake hobor de. Sini aro no palale jor no bile sini. He, hoile pani te pai gili. Tar pore gili motto na pai gili. Tar pore mije hoda. Tar pore sur, bebichar, bekkun pai gili. Ei, jen te sanye mone gore, siyo tar dristi. Mane Panchashil palale sole, no palale sole. Siyen hi hoide, palana hono dorkar nei. Te sanye mone gore hine, te se eri sole. Te se solona karone, te hoyek din pore muni udone aji jiyegoi. Indi jele nei, undi jele nei. Jele samne tar goro bidebo, mulo bidegottun ei iya hi hoi? Ei je khatte goda, khatte te bani barile ai. Bicchinno oi. Te ekka bajor lega loi paro hai. Te pore, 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 tin sette pore sanne, o, ei je bajor lega goda humungiya guri ude, iye guri age. Mane basi basi age. O, muni bojan iyot age te. Ei, oi te janye mone gore, te sanye guri sole. Te sanye sole, se hobi. Ei, a onno dige olode tolo sora. Je sibe sibe sora ulle. Te ode mui nirmana bichar jang. Sari jodi bichar jang. Osang margo bichar jang. Protiti sottori bichar jang. Hormo hormo bichar jang. Ar bichar jai har hole jotoi. Thakur se diso sari jotoi mui pale gore jok. Mui paccho sil dole pale paro. Ta Bhogoban tare je loiye. He, abar hole to jor. Abar se Bhogoban di su to adi yo di. Thi diye. Abar hole to jor. Dole dale hi ode. Ponchosil pale goi. Moitri bhabona hudire pani guri rabe goi. Ma bap sosure sroddha guri manye guri bhokti guribe. Hammo hobe, alji guri no thebe. Ja income goro, sini se bhag guribe. Ek bhag puribar porjonto hebe, ek bhag kinte onno kamot lagebe, ek bhag budi guri thobe, ek bhag ma bap sosure attiyo bondhu bandhob kinte dan guribe. Te Bhogoban tare je ude tene di, se ude tene okkor okkor pala. Se okkor okkor pala dojone je, tar ja income gore, sini se bhag gotto jone je ai. Hana bhag gobile ekkena hi hoide, hana hije oi. Siyen jahate dole dale habar di pare para, te bile te hi gore? Rangamatte bazarot gele, sol bosta ekko hinile, mudir bosta ekko hini. Sol bosta dibe hinile, mudir bosta dibe hini. Gorot jebo, bahani iba, bhat hebar agedi modi guri nana idu baneba. Tarayo han, goma jalo tarayo haban, hakko mara bhat baribe. Ekbar ekbar nele, het gore. Suru bile gor hot gore de. Dolok sora edo huli, het gore no pan no hai. Ei, ase hoise huli manye manye dibo. Siyan noi. Ta ma bap sosure tar jotesto dena lage. Ate sono de. Hiyo do dan gore de. O Bonobhante hodan okkor okkor pala di. Te jon Bonobhante hodan okkor okkor paleye. Te 2013 Ingreji March majot, ei, iye, February majot Dhaka town ot mor mulli uddeyo ji go, ei Ramgor, tara sagori goron. Helo helo gurinei pang gojjon. Sidu utte onusthan guri ore siyong helong he te ikko boji gecche. Bhante more sinoi. Ar jono no dikhe hudu sini. Sokku lagele je ago. Hore atun angre je do sorasi bode hor. Ar hono iye jai Dolok Sora, uni jai Dolok Sora, baba na ekko jai ta dubi diye tui. Ei se Dolok Sora dibo mui. O, ar tumi ole dibon, hi dibon ho, ami serbo bono. Milebo dangor, ami nursing pass guri sorkari sagori pei. Morodo moddhe dangor guri BA pass guri, te sorkari sagori pei. Siyon loi university pore. Te Dolok Sora te janye sinde gore, janye mone gore, te sere sole, sere solona karone te ikke iye de. Ta bojan lega pora sige jebe sagori gore dore manuj judi. Te se Dolok Sora ikke buro ole sati ute no rile, te hani ni thebo, na aji thebo de. Ei, hani ni thebo, na aji thebo de. Aji aji thebo. Te sinottun duri mane hi hoide te bolor age hoide dhormo hokko bedo di. Ta hoji ore dhormo sigeye. Ei ta hoji ore sagori guribe gile tare ekke dore dore pale ba. Te ei jodok din baji thai, aji kol kol guri baji thai Dolok Sora moronor udu sorgot jebo. Te jeni sinde gore, seri hoda hoye, seri ham gojje, ei se pholani iyohale oba. Moron obo hebo. Dolok Sora jeni sinde gore, seri hoda hoye, seri ham gojje, mo hi hoide, iyohale obi se pholani. Moron obo keu, keu ujine jene tala mili jene, moni ujine. Ei, moni ujine hone jiye? Labo je jiye na ujine jiye? Labo je jiye, mot ke ai ode, ode pani tuli mojje. Te aro ujine jebo, te labo je jiye. Ei, te to muri jiye, muri jiye. Te ojo boje lo, ta mokkore yo, biu dok pele jiye. O sar lega pora siye no pare. Ei, ta mokkore yo dugo de, dugo, dugo, dugo. Ei, ojo boje lo, ei, hi hoi? Moni Bhusonor dristi bo olode mitte dristi, ar Dolok Sora dristi bo olode sommok dristi. Ei jara Dolok Sora dristi bo suliba, tara Dolok Sora phol peba. Jara Moni Bhusonor dristi bo suliba, tara Moni Bhusonor phol peba. Ikko manje ja sinde gore, ja hoda hoi, ja ham gore, sini tar dhormo, sini tar kormo. Mui Buddhist, mui Christian, mui Muslim, mui Hindu, sini noi. Siyen mane mugo hoda mane siyen. Oi tumi mane hani bodol na to. Level thai de mam, pran, jibon, hana ije level thai. Bidire je ekku khali. Asol dhormo olode te hi sinde gorer, here hoda hor, here ham gorer, asol gorer, siyeni tar asol dhormo. Sinir ugure se to iyeno bitti gurinei, jere sinde gorer, jere hoda hor, jere ham gorer, sinir bitti gurinei, iye hore duk padiye sini loi, porona duk padiye sini loi. Iye hore suk padiye sini loi, porona suk padiye sini loi. Ei, sini tar asol dhormo. Sen olai ubasok ubasiya logai. Ecche do hure oi besi hi hoide somoy no thana karone dorson dinei besi alochona guri no parilung. Mui tomare hobe uju gurinei manje je je hobak hodo. Tumi ijo mui do hi hoide 1989 ingreji Rajbono Bihar mui bhante oyong. Sekke hoite muri sibir hulle une sidu jande mui hobor pang. O bhante sor mane muri sibir hon ekkani hiyongot tara thanni. Tobe sekke idut theballi ebar borse sukko noi. Te ebar jili bhante jor holo. Te o duniya songsaror gulomot. Te rangatte honya hobor gide murche bilar gode mor jana no olo. Te na, te Abu se dile guri holo, tar abbane, tar hi hoide, abbana no, ekkena hi hoide, mane hi hoide, gurutto de para, mullo de para, ar murche bilar ekka se de para, ekka ja. De, te se 89 ingreji hoite, ei, hokke hoite jando mui hoi no pari, jemon chairman sabe olode 83 ingreji hoite jar. Hokke hoite jando hoi no pari, mui se 89 ingreji hoite, murche bilar hulle une, Rajbono Bihar ana goro hone mui sen hobor pang. Hara Rajbono Bihar dibe, 89, 90 bojor hoye mui sen hobor pang. Te ikkine ide ide di lugi. Hottomar hi hoide, iya, Changma hoda, mulo jere, gona jere, pani hi hoide, pani jere. Te mui tomare uju guri hom ijo, ubasok muri sul hilun, ubasok ubasi elo, ijo tomok sora dokken guri, hokko bedo. Dhormor hokko bedo. Hokko bedo rile, phol peba. Ei, Jisu sroddheyo Bhogoban de, eta eno areli, na ayo tara yo. Ayo. Ikke ta bo ta, ta jai. Ikke tar bichar jini ke bhante. Ekkore hoide gara de, oi age de. Te mui ete te, ete ka uru uru saote. Obosso Jinopriyo bhante bhabona guribar hub ekkan dol jaga suppi. Iya. Indi hono diyode gari bode paro, hono sombhabona nei. Gari rong sulibo. Ai indi iyot to bohut durot, main line to bohut durot. Te, iyen ekkan niribili bhabona guri paribo. Te, nango de Bhogobanor nigoti de, te, muiyo bigode, hujuli guri, ekkore iyot toposse guri guri, ekkon din ma jai para iyo. Karon iyot toro, o toro gurile ai. Sroddheyo Bonobhante, oi hudukkun hasi jawonde ai. Ei hi hoide sigunore hi hoide jempai holo. Bek iyot toro, o toro gurile sigunore jempai holo. Sroddheyo Bonobhante. Jiyot thai hoide sigun ekka niribili thana. Ei hi hoide nijo monan ekka thigo thai. Dai dai guri ekkana, oi, ekkan tara dai dai guri nai. Ekkan hi hoide, amitto momotto bhab thai. Oi ga ma bhante. Tarattun ekkere hi hoide, dole dale, egamar dale, tarattun hi hoide, sroddha utponno oi, hojpana sibra gomar bekkani eje, tar dole dale, se ojo gurinei, tara pujo guri paronde. Ei, senotte, jiyot thai siyot, egamar thana ojotte. Bej o toro o toro gurile, bhante uno lo ekkere bonchito no buje, dai dai no bhante uno proti, mane ekkere hi hoide, tara momoto bhab no eje. Gom dale no san sebede. De, ta hoito hoi. Ei, te iye hub mone gorane iye decche, mui iye hi hoide, udile guri, ekkere nirban jai, iye thebo na de. Te iye, ei, iyot manje je je obak kodo, ijo bade. Ja ja gora gora guribo edi. Oto ja somotto gora. Member sahab, iye ja pari ode, iye jodi ode iye. Ei, ja pari jodi ode. Karon iye de, iya de, iye de ai. Je nunotomo hodokkani subide lage. Ekkan jagat thedo gele nunotomo hodokkani subide lage. Te subide no thele ai besi kosto oi. Te sroddheyo Bonobhante hi hoide poredi no satte de nole. Ei puni te bekkani te subide oye ne. Ei Rajbonobhi hoide. Te ei je subide, subide ni. Obossoi ekkan mui ekkan dharona olode ni. Ei, olo guri jani ekkan jat boi thele. Gai gai, ete ekkan, ute ekkan, ute ekkan gotte gai gai porede ekkan subide oi. Hintu olo boi tha porede. Baro iya, thali na thali ni. Ikko bhante. He nahi pinde soronot jiye. Pinde soronot jiye je. Goda debo guri garai. Ek sami badole no pai. Te icche goi. Tripura ini. Ar to khan guri jade ke ek sami badole no. Pinde jodi pinde soronot ma. Godi ude phele hei. No hole boitte, pujone muri. Ei se tham, iya, ei nabije dara dibo, Buddho murti kolpona gurinei guri. Ei bhut, nije tanile bhut, phelale do, bhut do, bhut do, bhut do gotte gotte jeredi. Thalle nije 8ta 9ta bajine, sadi, ikko hi, timin gire loi ase. Sigon gire loi. Te thalle sadi, di tinjon etton. O, adode bade more togai. Mui bhat toga jane, gam no seba. Iyot theme bana. Ei je Buddho, Buddho, Buddho gotte gotte, te mon chitto isthir gojje, isthir gurinei guri. Te siyot ai. Te iyot jinis mona gurinei guri, ekkore orohot oye. Ei se gajcholano to bade no satte ai. Ei no sattana karone, te icche eta ekkan guri de, uta ekkan guri de, sen gotte gotte jai de. Birat ekkan protisthan guri utte. Se gaccho tole, se bhante bore kendro gurinei, te muribar age hoite, muribar age, purnima jebar age birat ekkan protisthan guri utte. Se hoda nai, mui, Bonobhante sitto, mane ki mo sotitto biyane bohut jon mui se hoda hon. Jiyot theba, ekbar guri theba. Digi bede icche noi hille, hille noi pujjo, pujjo noi tujjo. Ek somoy ekkan aite bek subide oi jai. Te Ei dhoronor, ei se dristi uno Abu Sadi Rebiro bhante re hudire goro hote adi. Iyen ekkan, bekkan iye, o onuron gotte, o arekkan iye oye. Ei, sidu Panjire laga dai. Age nang hote na Santi Puro ni uti. Jedokkani oronyo uti. Sini mone horone, sidire ugure de, sidire ekkani sadotte bande. Jedokkani bono bida, sini mone horone bono bande sini. Bono bande, bono bihar, sini ta. Oronyo uti, sini nange no, ekkani sadotte bande. Tara dikti gunottun. Jire jire bhante, jire bhante re mone, mosjid hotta. Ite oronyo uti nang jode, to oronyo uti. Jokkani oronyo uti nang don, sini bekkani mor mone hone. Sini bekkani mui ude, mane hi ude salak mone goron, bek udine mui mone goron de tara. Hintu siyan do, oronyo, sani oronyo uti nang jode de, se parshoboti adamana Santipur. Soddo Progola bhante, te jekke Dharmapur bono bihar delo, Arjo bono bihar delo, sekke more ekkan mujuri padei di. Ekkor moja hamne wala mujuri ekkan padei di, se mujuri ano loge ekkan sidi padei di. Sidi anot likkede, mane Santipur oronyo uti. Te motte, "O, apa de nang mujuri yo. E na, na, lagi dibo, lagi dibi." Te mure Santipur oronyo uti hon. Jene tara honne bhante, ai bor bara bara Santipur oronyo uti. Iye to goda Panjire lagabo. O, sara, tumi mono to boje kare. Sara Panjire Santipur oronyo uti. Ei je Santipur oronyo uti roje. Ei jittun dire oronyo uti, jittun je jittun je bekkani bile mor saka, brahmde. O bono bihar jide jide bono bhante saka bile jide de. Sei jide. Ei, jeno lai, oronyo uti do. Yen mor saka do. Mo se jore ka thalai thalai jore de. O do go de lo. Te tomai do tandu de gi. Tumi tara ekka dole dole phaleye. Ei murchi huliye, Ramatte huliye. Te, ha. Rama rag gore gese ba. Hintu je, yen je ki ude no pai bole. Uni jao ki ude, iya, member sahab e ui. Bono bhante je ekkan jaga jaga je ekkan guri guri asa eba tar. Sini ekko bolte gele ki ai, bere bere, koyek bojor bidire, mane protiti jagai jagai bihar kutir, bihar kutir, ekka bere bere asa eba dekhi guri. De, koyek bojor bidire oi de. Te hi ai bojor bujhe elo, ta bad baha guri oi o. Ebar iye oi de. Mo hetto iye, hole na ajar hene dattun bai hoilo. Se dattun banganar poredi, aro iye ekkan iye osuk, virus. 3 din, 3 din ekdom, bana pet pure dile heno, pet pure dile heno. Bini de kodo sare. Oi, ek ghonta, 2 ghonta ghum mare ni, pet to gele ola ni ase. Thakur aro pet pure. Bini de kodo mane karon. Ote ote iye, bini de, je pao tang ni. Ei, yo, urusa side guri nw parong. Side guri de. Oi, habor jana ni jan. To pani de, kena de, koto habor de, de. Habor urusa side guri parong. Te ki siyan nw aro. Ei, retto, retto, heri ruyo. Ek gobej kale, ek gobej kale hakon pai, aro haka haka turi. Aro hi ha, ha, ek gobej than, aro haka haka turi. O, to dukki ong. Ei jittun de sei jene to puro guri no jadi. Ei dile he no arong. Ei hi de hakon aro haka turi. Te aro o mune moto haka turi diye. Tumi ekkena hi de te ekkena saije, ono ko, ha, unsara sai guri parong de. Te ha do guri do. Te ko boso, ko de lo. Te tomar bekkunor hi hoide ei dan gurinei, sil palinei, bhabona gurinei, ei Topobon Bihar hi hoide seba gurinei, Jiribiro Bhantere hi hoide seba gurinei, tomar je punyo or, ei punyor darai pittimit bek poran bolaun sugi odok, ei elakar Changma, Mog, Tibire, Bangal bekkune suge thagodok. O, tumi une suge thagodok. Tumi une amo de. Aro hi hoide oi tomar muri je giye de une, dugo jagat tele, sugo jagat jadok, sugo jagat tele uttor uttor suk briddhi ok. Tomaro jade mane dhormo gyan, dhormo chokku udoy ok. Tomar bekkuno rog, sok, ontorai upodrob, apod bipod, obab onoton bekkani dur oi jok, ayu unnoti briddhi ok, ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, hono ek jonmot nirban lab ok, ei ashirbad dinei di mo hodan thum guri dilung.